Xov xwm nthuav tawm rau ntawm Nyab Laj qaum teb, puab rau ntawm teb chaws Suav, tau hais tawm lawm tias muaj tsib tug tub hluas hnub nyoog li thaj tsam 15 16 xyoo uas tau mus ua dej num ua zog puab rau sab teb chaws Suav uas tau raug tsim txom ntau sab kawg nkaus. Raws li tawm tau nrog cov phooj ywg nyob hauv Facebook tau sib sau ntaub ntawv sib txuas lus los, tau hais tawm lawm tias cov tub hluas ntawm no yog cov Hmoob nyob rau sab teb chaws Suav tuaj hais kom lawv mus ua zog. Lub sij hawm thaum lawv mus txog tau li ob peb hnub lawv tau raug khoo ua zog hnyav heev li thiab tsis tau raug them nyiaj txiag raws li siab xav. Cov tub hluas no thiaj tau khiav nyiag kev khiav rov qab los mus rau sab teb chaws Nyab Laj. Lub sij hawm thaum los txog ntawm ciam dej ciam av, tus tswv thiab cov neeg saib xyuas cov neeg ua dej num no, lawv thiaj tau tsav tsheb tuaj caum tau. Lawv thiaj muab tsib tug tub hluas Hmoob no ntaus sab kawg nkaus, raws li tau ntawm kuv pom channel tau kawm tau thiab tau txuas lus nyob rau hauv Facebook nrog rau cov txheeb ze nyob rau thaj tsam no. Raws li ntawm tau hais tawm ntxiv lawm, muaj ib tug kuj tau ntaus sab heev li, tus no yog tus ib nyuag hlob zog, kuj yog yuav tau raug mus hauv tsev kho mob thiab. Lub sij hawm thaum cov neeg phem los yog cov tswv teb thiab cov saib xyuas tswv teb ntawm no tuaj caum tau ntawm tsib tug tub hluas Hmoob ntawm no, lawv kuj tau muab ntaus. Qhov lawv tau mus ua zog zaum no vim yog thaum lub sij hawm cov tswv teb no tuaj hais, lawv kuj hais tau zoo mloog thiab hais tias yuav them nyiaj txiag kom ntau. Tab sis thaum mus txog rau ntawm cov teb lawm kuj ua hnyav dhau tsis khuam lub dag lub zog, paub tias lawv yuav tsis khiav dim tau rov qab, lawv thiaj tau nyiag kev khiav. Tab sis lawv tsuas los raws ko taw thiab los rau tej toj roob hauv pes ntxhab ntxhab nyiag kev los mus xwb. Cov tswv teb no lawv paub cov kev no zoo thiab lawv tsav tsheb los mus tiv thaiv, lawv thiaj tau rov qab muab tsib tug tub hluas Hmoob no txhom tau, lawv thiaj tau muab ntaus sab kawg nkaus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov nyob rau sab thaj tsam Laus Cais puab rau ciam dej ciam av ntawm teb chaws Suav teb chaws Nyab Laj tau hais tawm lawm tias lawv tsis yog cov tub hluas no tau raug tsim txom xwb. Lub neej yav tas los lawm los rau lub neej niaj hnub nim no, uas cov neeg Suav nyob rau teb chaws Suav lawv kuj tuaj mus ntxias dag cov ntxhais mus ua hauj lwm rau hauv chaw pw tom qhua. Ntau tus lawv kuj coj mus ua niam ntiav, ntau tus kuj khiav tau rov qab los, coob leej ntau tus kuj lawm ntuj teb ntsiag moo to, uas niam thiab txiv niaj hnub tos los tsis pom los lawm. Nyob rau thaj tsam no nom tswv tsis muaj dej num rau niam txiv pej xeem Hmoob uas coob leej ntau tus me tub me nyuam loj hlob los kuj txom nyem heev li, nrhiav kev tshuav txoj kev kom tau dej num ua kom siv kom tau nyiaj txiag coj los siv xwb, thiaj cia siab lawm tias yuav tso cov tub hluas no mus ua dej num yuav tsis tau raug tsim txom li cov ntxhais. Tab sis thaum mus txog lawm cov tub hluas no kuj tau raug ua hauj lwm hnyav dhau, lawv thuv tsis tau txoj kev raug tsim txom uas nyob rau nruab liaj nruab teb los yog ntawm cov ua dej num hnyav hnyav no, lawv thiaj tau sib yaum nyiag khiav rov qab. Raws li ntawm kuv pom channel tau kawm thiab tau txuas lus nrog rau cov txheeb ze nyob rau Facebook uas nyob rau thaj tsam tso daim video no. Raws li ntawm tau kawm thiab tau nrog cov txheeb ze sib tham, cov tub hluas no puav leej tseem kawm ntaub kawm ntawv, tab sis vim yog los txoj kev txom nyem lawm kawm ntaub kawm ntawv tag nyob rau toj roob hauv pes no los yeej tsis muaj laj kam ua, es lawv xwm mus ua zog rau mab rau suav los rau cov Hmoob nyob rau ib thaj tsam uas muaj nyiaj txiag nyob rau ntawm Laus Cais puab rau ntawm teb chaws Suav. Raws li ntawm ntaub ntawv los yog cov txheeb ze tau hais tawm ntxiv lawm, Hmoob nyob rau thaj tsam no Hmoob tseem txom nyem kawg nkaus li ntawm 60 feem pua, uas cov Hmoob nyob rau thaj tsam no kuj yog cov neeg nyob rau teb chaws Nyab Laj. Raws li ntaub ntawv xov xwm tau nthuav tawm yav tas los lawm tias Hmoob kuj yog ib co txom nyem uas nqis tsis tau rau nram noog. Niaj hnub nim no nyob rau toj roob hauv pes li no tej liaj tej teb los kuj tsis zoo qoob zoo loo heev li lawm. Nyob rau chaw tiaj tus mab sua Nyab Laj kuj nyob tag nrho li lawm, uas Hmoob tsuas nyob rau toj roob hauv pes li no xwb, tej me tub me nyuam kuj tsis pom tias lub neej tom ntej yuav zoo li cas ntxiv rau cov niam txiv kwv tij Hmoob nyob rau ntawm qaum teb teb chaws Nyab Laj no.